pertama SOP dari pijat batu pilek, yaitu yang pertama kita pijat adalah bagian kaki. Bagian ini merupakan bagian terbaik untuk memulai pemijatan. Kenapa? Karena merupakan bagian yang paling tidak sensitif di antara bagian tubuh bayi yang lainnya. Yang pertama, kita berikan sedikit Nutrimoist atau minyak terapi. Kemudian kita mulai pijatan dengan kedua tangan secara perlahan, mulai dari daerah paha terus ke bawah. Kemudian pijatan secara bergantian antara tangan dan kiri. Gerakan pijatan harus selembut mungkin, meniru gerakan memeras susu. Kemudian pindah ke kaki yang sebelahnya lagi dan lakukan pijatan yang sama. Lakukan masing-masing gerakan 8 kali. Selanjutnya kita ke telapak kaki. Ambil salah satu telapak kaki bayi, kemudian secara lembut putarlah beberapa kali ke arah kiri, lalu ulangi lagi ke arah kanan. Setelah itu pijatlah punggung telapak kakinya mulai dari arah mata kaki ke arah jari-jarinya. Pindah ke telapak kaki satunya dan ulangi seperti itu. Lakukan masing-masing gerakan 8 kali. Selanjutnya tumit. Gunakan ibu jari untuk memijat dengan membentuk lingkaran pada tumit bayi. Lakukan sebanyak 8 kali. Selanjutnya jari kaki. Peganglah jari mungilnya satu persatu menggunakan ibu jari dan telunjuk. Kemudian secara lembut tariklah searah dengan jarinya sehingga jari-jari Anda terlepas di ujung jari kaki bayi. Lakukan untuk ke 10 jari, lakukan sebanyak 1 kali. Selanjutnya lengan. Ambil salah satu lengannya dengan lakukan gerakan yang dilakukan terhadap kakinya. Gerakan seperti memeras susu, mulai dari ketiaknya terus hingga ke pergelangan tangan. Kemudian pegang telapak tangan dan putar secara perlahan beberapa kali ke arah kanan dan ke kiri. Pindah ke lengan satunya lagi dengan gerakan yang sama. Lakukan masing-masing gerakan 8 kali. Selanjutnya telapak tangan. Dengan menggunakan ibu jari, pijatlah telapak tangan bayi dengan gerakan memutar. Lakukan pada kedua telapak tangan, masing-masing sebanyak 8 kali. Jari tangan sama seperti jari kaki ya. Secara lembut ambil satu persatu jari tangannya menggunakan ibu jari dan telunjuk Anda, lalu tarik secara perlahan. Lakukan pada ke-10 jari, lakukan 1 kali. Selanjutnya dada. Ketupkan kedua telapak tangan Anda seperti tapak Buddha, lalu letakkan pada dadanya. Secara perlahan buat gerakan ke arah keluar tubuh bayi sehingga telapak tangan yang terkatup secara perlahan terbuka menghadap ke bawah. Telapak tangan akhirnya menempel dan berjalan di atas dadanya. Lakukan sebanyak 8 kali.
Masih pada bagian dada, letakkan salah satu telapak tangan dengan menghadap ke bawah di daerah dada bayi. Buatlah pijatan lembut ke bawahnya ke arah pahanya. Buatlah gerakan secara bergantian dengan tangan kanan dan kiri. Lakukan sebanyak 8 kali. Selanjutnya kita ke punggung. Balikkan tubuh bayi secara perlahan sehingga ia terkurap. Kemudian tangan di samping kanan dan kiri dari tulang belakang. Kemudian dengan jari-jari tangan buatlah pijatan lembut melingkar dengan kedua tangan dimulai dari bawah lehernya sampai ke pantat. Lakukan gerakan sebanyak 8 kali.